Chok. Mayap a gatpanapun pu. Atyu tana pu king katlung aldo ning kekatamu pung pamagsadya king kapiestan nang San Pio. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Pamanising kasalanan. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat mangatimbus kaku, sisisian ku manga pagbiktilan masakit king lub ku, ing sablang salang depat ku. Uling ika, Dios, Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas manga mikasala keka, nung saupan mu ku king mal mung grasya. Ampong lisya kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu kung daptan ing utus at parusa ning Padreng kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawad keka, layun naman maniwala kung masakit king e mu ku salanan patawaran, uli ning pamailasa at pangamate mu king krus. Amen. Amen. Pamuklat a panalangin. Itamu ngan pu. Kaluguran kung Dios, pigkaluban meng sapat a grasya ing talasuyu mung San Pio ning Pietrelcina, kapamilatan ning Banal a Espiritu, tetak mo ring limang sugat ning mipakung Kristo, a magpatutu king magligtas nang upaya ning keyang kasakitan at kamatayan ning keyang Anak. I San Pio a pigkalaman mung grasya ning pamanatindi, alang patnang migpakasakit king pipangumpisalan para king kaligtasan ding sablang kaladua. King mipnung kagalangan at malam a debosyon king banal a misa, inagkat na la ring e mabilang-bilang a babai at lalaki king mas maulagang pamisanmetung kang Jesucristo king sakramento ning banal a Eukaristia. King kapamilatan nang San Pio ning Pietrelcina, mipnung kalausan a lub kung manigapu keka, a ibie mo ring grasyang aduan ku. King mipnung katahimikan, iyapse tamu pu ing kekatamung kayaduanan. Amen. Panalangin king kapamilatan ning saup nang San Pio. O Ginu, binie me pu king kekang Santo Padre Pio ning Pietrelcina, metung a Kapuchinong pari, ing maragul a karangalan a makipakirake king kasakitan ning kekang Anak. Ipagkalub mu pu kanaku, king kapamilatan na ning panalangin nang Padre Pio, ing grasyang tune ku pung aduan, ing mabibie ku ayun king kamatayan nang Jesus, at akamtan na mu naman ing maligayang pangasubling mie. Amen. Amen. Itamu ngan pu. O mapakumbabang San Pio ning Pietrelcina, ikang malagwa king Romana Iglesia Katolika, ipanalangin mu kami. Mitubud ya sang talapagobra king kayang ubasan, dinan sikanan at kabiasnan a kailanganan ban mituring a anak ning Dios. Ipanalangin mu kami king nuan a Indu. Paintulutan nang misan metung la ring tau king meto ketawan, tairan la ngan papunta king bale ning Ginu. Sulu ning kaligtasan king kasakitan king bie, kalupa ning sulu a manantabe, ban ligtas makapagbalik nung atin sakuna. Panalangin king Sagradung Pusu nang Jesus. Dibinung Jesus, sinabi mu, manyawad ka at mirinan ka, manintun ka at manakit ka, katuk ka at mibuklatanan ka. Lawen mu kung kakatuk, manintun, a manyawad king grasya. Sambitan tala pu ring kekatamung kapagnasan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Sagradung Pusu nang Jesus. Lubus kung magtiwala keka. Dibinung Jesus, sinabi mu, sasabian ku kekayu, nanu man ing aduan yu king Ibpa, king lagyu ku, ibie na kekayu. King lagyu mu, aduan ku king Ibpa, ing grasyang. Pasibayu tala pung sambitan ding kekatamung kapagnasan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Siya nawa. Sagradung Pusu nang Jesus. Lubus kung magtiwala keka. Dibinung Jesus, sinabi mu, sasabian ku kekayu, ing banua at yatu mapupus ya, aliwa ding amanu ku. Mipaligayan karing kekang amanu, aduan mi ing grasya. Sambitan tala pung pasibayu ring kekatamung kapagnasan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Siya nawa. Sagradung Pusu nang Jesus. Lubus kung magtiwala keka. Sagradung Pusu nang Jesus, balu ku atin kang metung a bage a e mu agawa, ing mayala kang lunus karing magkakasakit, malunus ka kekaming makasalanan, at dinan mu keng grasyang aduan mi, kapamilatan ning kalinis-linisan a pusu ning malumbe at malugud a indu. San Jose, kinupkup bilang tata nang Jesus. Ipanalangin mu kami. Itamu ngan pu, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bungang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Panalangin para karing masakit, itamu ngan pu. O malugud a Ginu, pisanan mu ring kekaming kasakitan at lungkut, ban ipakit mung masalese kekami ing ulaga ning kaynan at kapibabatan ning kekaming pangatau. Lalapit kami keka ngeni, ban aduan keka king kapamilatan ning kekang malugud a San Pio, ing pakayapan ning katawan at kaladua ming mangailangan kapaldanan at kapasnawan. Balu mi, Ginu, na ing kasalanan, sisira na ing pamiugnayan pilatan ding tau ampo ika, dapot alang sugat at sakit a e mu apapakayap. Datang ka at tagkilan mu kami nung nu kami masugatan at maliligalig. Maniwala kami king kekang pakayap a upaya, at magtiwala kami at magnasa kami na pakiramdaman mu ing kekaming kayaduanan para king kekaming kapanamdaman, at lalung-lalu na karetang kapatad ming mas lalung mangailangan king kekang makakayap a lugud. Amen. Litanya kang Padre Pio. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios, Anak ning minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, kekami mamantabe, pakaluluan mu kami. Banal a Trinidad, metung a kadiosan, pakaluluan mu kami. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Maria, Indu da ring anak a inampun nang Padre Pio, ipanalangin mu kami. Maria, piagusan ning grasya, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, serapikung ibpa nang Padre Pio, ipanalangin mu kami. San Pio ning Pietrelcina, ipanalangin mu kami. San Pio, tapat a talasuyu ning Dios Ibpa, ipanalangin mu kami. San Pio, migpakasakit a talatuki nang Jesus, ipanalangin mu kami. San Pio, kasangkapan ning Espiritu Santo, ipanalangin mu kami. San Pio, biktima ning banal a lugud, ipanalangin mu kami. San Pio, tapat a anak nang Maria, ipanalangin mu kami. San Pio, masigasig a talapaganap king Santo Rosario, ipanalangin mu kami. San Pio, mapamintung susuyu king pisamban, ipanalangin mu kami. San Pio, kaluguran ding anghel, ipanalangin mu kami. San Pio, banal a pari ning Dios, ipanalangin mu kami. San Pio, pari nang Jesucristo, ipanalangin mu kami. San Pio, pari mibata karing sugat nang Jesus, ipanalangin mu kami. San Pio, malugud kinaul king krus, ipanalangin mu kami. San Pio, malugud king banal a Eukaristia, ipanalangin mu kami. San Pio, paring martir king pipangumpisalan, ipanalangin mu kami. San Pio, paring piagusan ning pakalulu ning Dios, ipanalangin mu kami. San Pio, pipangumpisalan ring magbalik lub, ipanalangin mu kami. San Pio, mamantabe karing malilili, ipanalangin mu kami. San Pio, talausuk ring balisa lub, ipanalangin mu kami. San Pio, magpakayap karing masakit, Ipanalangin mu kami. San Pio, salamin ning lugud ning Dios. Ipanalangin mu kami. San Pio, talapagtanggul ning katutuan. Ipanalangin mu kami. San Pio, manimuna king bokasyun. Ipanalangin mu kami. San Pio, biktima ning banal a lugud. Ipanalangin mu kami. San Pio, karame ring kalulu. Ipanalangin mu kami. San Pio, magligtas karing kaladua king purgatoryo. Ipanalangin mu kami. San Pio, makapasno karing misasakitan. Ipanalangin mu kami. San Pio, patron ding pamilyaring OFW. Ipanalangin mu kami. Frater Alessio, matapat nang talatuking Padre Pio. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu ke, Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu ke, Ginu. Ipanalangin mu kami, Nuan a San Pio ning Pietrelcina. Ba ming apangatiliran a bangnan ing ipengaku ning Ginu tamung Jesucristo. Pamupus a panalangin, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, pigkalub me kekami i San Pio, sana ikaming tinuring bilang anak na, atukian mi ing alimbawa nang Padre Pio, at maging tapat a saksi king misteryo ning Paskua nang Jesucristo a kekaming Dios. King kapamilatan ding kayang panalangin para king makakayap kekami, pagkaluban mu keng grasyang mamie kapamatulan karing daralan kasakitan, manantabe karing malilili at maging tapat a talatuki king kekang kapulungan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kaniti pung kapagmasusyan king katlung aldo nobena nang Santo Padre Pio, yabe tala king kekatamung panalangin ding makatuking intensyones para karing mag-sponsors, Clarinda Punsalan, Alice Reyes, birthday Thanksgiving, Clarinda Punsalan. Karing magpasalamat, Monica Tumang, Jean Frederick Ayento, Teresa Katikbak Lim, special intention, Therese Tolentino, Arlene David, Sheila Cadena, speedy recovery, Estela Lagman, para karing kaladua da ri Domingo Senior, Ana, Arturo, and Lian, Dolores, Salvador, at ding kaladua king purgatoryo. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu, sisilim na. Mayap a sisilim pu, Among. Keni pung aldo iti, bispiras na ning piyesta nang Santo Pio, metung ya pang santo ing kekatang gaganakan mu naman, i Santo Tomas de Villanueva. Metung arsobispo, mibait yang 1400 to 1555. At keta pung mabie ya, mekapanalakad yang eskwela para karing magpari at kalulu, hospital, at dakal pang bage king kayang archdiocese. At sinulat ya namang dakal a maulagang sermon. Nya ba tang ining abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisyan ding kasalanan tamu, anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios.